Дьааҥы улууһун Боронук сэлиэнньэтигэр учууталларга анаан түөрт квартиралаах, толору хааччылыылаах дьиэ үлэҕэ киирдэ. Саҥа тутуллубут дьиэҕэ ананан кэлбит эдэр учууталлар олоруохтара. Анна Рожина материалыгар. Ааспыт учуутал күнэ Үөһээ Дьааҥы улууһун Боронук сэлиэнньэтигэр ордук уратытык ааста. Төһө да олохпут тутула уларыйа-тэлэрийэ турдар, төһө да күүтүллүбэтэх күчүмэҕэйдэр, арааһынай кыһалҕалар кыһарыйдаллар, үүтү ааны тобулан, сүүрэн-көтөн сүпсүгүрэн, Дьааҥы улууһун нэһилиэктэриттэн аан бастакыннан аныгылыы толору хааччыллыылаах эдэр специалистар дьиэлэрэ тутуллан таҕыста. Бу үөрүүнү үллэстэ Дьааҥы улууһун аҕа баһылыга Виктор Герасимович Павлов кэлэн дьиэ саҥа хаһаайыттарыгар бэйэтин эҕэрдэтин эттэ уонна быйыл республикабыт салалтатын өттүттэн хотугу улуустарга улахан болҕомто ууруллубутун бигэргэттэ. Бу тыа сиригэр улууска бастакы толору хааччыллыылаах дьиэ киирбитинэн биһиги сүрдээҕин үөрдүбүт уонна долгуйдубут. Бу тутуу объект үлэҕэ киириитигэр улахан өҥөнү оҥорбут киһиннэн оройуоҥҥа, республикаҕа биллэр норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, меценат, Арктика тэрилтэ генеральнай директора Владимир Христофорович Чириков буолар. Былырыын полистирол бетон завода аҕалбыппыт оройуоммутугар. Бу хаҥа материал биһиэхэ наадалаах материал эбит диэн түмүккэ кэллибит. Нэһилиэк баһылыга Егор Егорович Шестаков дьиэ хаһаайыттарыгар күлүүстэри туттартаата. Саҥа сиргэ үлэлии кэлбит эдэр специалистэргэ бэртээхэй дьиэ күлүүһэ күүтүллүбэтэх күндү бэлэх буолан үөрүүлэрэ үксээтэ, дьол аанын арыйбыттыы харахтара сырдыырга дылы буолла. Ол бу дьиэҕэ кэлэммит наһаа үөрдүбүт, наһаа улахан конкурент туох ол прямо 13 туох баар этэ заявлениеттан бу именно миэхэ биэрбиттэр наһаа олох издобут үөрэбин. Мин бу Верхоянскай улууһун Буруна кэлиэнньэтигэр бастакыбын үлэлии кэллим. Кэлээппин кытта аһаҥа дьиэни бэлэхтээн наһаа үөртүлэр. Эдэр специалистар толору хааччыллыылаах дьиэҕэ киирэн, бары күүстэрин-уохтарын, билиилэрин-көрүүлэрин үүнэр көлүөнэҕэ үөрэтэн, айымньылаахтык үлэлиэхтэрэ диэн бигэ эрэнэбит.